Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live. Belai belai hambai. Tini Sikari Bari VC Bubagrani warriors rok. Norok saimano je phainai 26 tarik April o chini Purbo Asano chongmari wngna thangwi tongo. Tini ni je chini mo door to door campaign ni naharmung khe mono je chini Maharani Kirti Singh Debbarma no chwng bahai khe je Poschim Asoni sai kwbang vote bai chwng bono kwplai khai man, aboni tini chai tongmung. Chwng tini jotoni nogo no thangwi tongo, jotono no sanani bagwi je jotono to Tipra Motha, sorry, chini Tipra Motha plus BJP ni je joint candidate chini Maharani no jotono kwplai khlainai. Aboni bisingo bono baksa baksa mane o mari no twi kisa confuse wngwi tongo. Hingke tini ni naharmung mono je chwng tini joto nogo nogo thangwi je chini baksa baksa chini chakra rok tongo, nana dabra song tongo, jara borok to social media o kwrwi bara mobile twiya borok no chwng tini je chini mari taklai hingke Poddo marka mari, o mari o chwng vote ma rwlainai hinwi chwng tini abo kok pirna thangwi tongo. Hingke tini mo kok pirmani jaga o phai manjak phaikha chini Area Executive Committee ni chini borom gwnang Dara Amit, tei chini Regional Committee ni bo President, tei ani YTF ni Block President Mwchang Chapir, TWF ni Juhina Debbarma, Nurila Debbarma, Bai Kusungti, tei ani amchaini joto chairman, vice chairman, joto members rok, tei TWF ni joto warriors, Tipra Motha ni joto warriors, TWF ni joto warriors, chwng tabuk lamri nainai, lamriwi chwng teisa haino hai chini mo party office o kuthum phaiwi diboni chalaimung kisa sawi chini mo door to door campaign no chwng complete khlainai. Hambai. Chance mankha je ancholik dol ni hoite kaisa prarthi Delhi rohornani chwng sujuk mankha. Abo hwnkhe Tipra Motha bai BJP miliwi khoroknwi party miliwi khoroksa candidate swnamkha. Hwnkhe ta main kok hwnkhe symbol no twiwi kwbangma kono kok sumung tongo. Tipra Motha ni symbol hwnkhe androso, BJP ni symbol hwnkhe podo bubar. Norok Tipra Motha hwnkhe tangwi androso riya podo bubar ri. Ani kok khai mo se androso phangthun, podo phangthun, podo bubar choksa asoi tongle podo bubar le kok sai. Androso bwthai jodi chair asoi tongle androso bwthai kok sai. Kok sabo sanai, kok to borok sanai. Borok sanai. Bo jesa party ni phano jiti thangthun, Purbo ason to chini Tiprasa ni bagwi reserve le na. Tiprasa ni bagwi bo Delhi thang kok ma sawi nai. Hai diba na. Kok khai tabo bui kok sungmani khe mo se. Podo bubar o vote le nok tam mannai. Hai, raja agreement khaijak tongo. Abono, tabo to nung to siwo. Nung tabo nung siwo, ni nong borok nung ma sanai. Podo bubar o vote khe chwng tam mannai, podo bubar o vote khe chwng mono mannai je. Lai thangnai je 2 tarik March o. Je agreement wngmani. Tripakhik. Central government bai, state government bai, Tipra Motha bai. Chukti wnglaikha, aro tamo tamo mannai sai rikha, chuno land rights manai, political rights manai, economy rights manai, identity, social, culture, history, abo bebak manbainai. 18ta busugo. Kwbangma tongo. Baksa baksa hino abono kaisa kola pata hini. Kola pata ya abo. Aboni swkango asa kwbangma pata pata tongo. Kintu main hinkhe tabuk jodi muti muti manai phunuk rikha. Tabuk jodi naidi chini o agreement no. Mane kubuni bosong chuno solya rok mungsa kebengya kho. Chini bosongni borok no kebengwi tongo. Abo rok hwnkhe sibuk. Tiprasa bisingo sibuk. Nin jat ni bisingo sibuk. Kintu chwngbo besbua kanjak do. O sibuk chwng te sukmale sukono te bis kaya hai si. Pura besbusle bua ga kani rohorbaikha. Besbua. Nge ta kok khai mo se, nung to saimano chwng non saya, nung nini achaimani hoite, nung je khasima hoite, anchalik dol khai phaikha. Tabuk nini bo daityo tongo, nini bo kortobo tongo je, chwng tam bagwi podo marka vote rina nang, podo bo vote rikhe Tiprasa tam tam manai, nung bo swbai sukrui ma sanai mama. Ang cha nunai ro sai. Yapha! Abo te sana he.